Khristu sungah kong it nu le pa, ute naute, tuni-ah i sim lungdamna Lai Siangtho Luke a lian 10, a neu 25 pan 37na sung pan ahi hi. Hih Lai Siangtho i sim i zak ciangin eite adingin a thupi mahmah le i deih mahmah, i lunggulh mahmah, i zaknop mahmah thu hong phawksak hi. Thu masa ah thukham hilh siapa khat in Topa Jesu tungah nuntak tawntung theih nading, nuntak tawntungna ngah nadingin bang bawl bang hih ding ka hi hiam ci-in a dotna le Topa Jesu in a dawnkiknate i za i sim hi. Ei mimal khat ciatin i pianpih lungsim sungah i neih det, i lunggulh det ahi tawntunga nuntak theih nading, nuntak tawntung nading thu. Hih thukham hilh siapa le Topa Jesu te kihona sungah teltakin ah hong gen hi. Hih thukham hilh siapa in Pasian thukham thukhunte limtakin thei-in a telna zah ciang tawh hoihtakin a zui hi ci-in ah i mu thei hi. Amah zong thukhamte zui kisa mahmah ahih manin Topa Jesu tungah nuntak tawntungna ngah nadingin bang hih bang sem bang bawl ding kisam ahi hiam ci-in a dot ciangin Topa Jesu in thukham sungah bang kigelh ahi hiam, nang bangci ngaihsun na hi hiam ci-in a dotkik ciangin tua thukham hilh siapa in hih bangin Topa tungah na dawng hi. Na Topa na Pasian na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na thahatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it in. Nang le nang na ki-it bangin na vengte na it in ci-in kigelh hi ci-in dawng hi. Topa Jesu in na dawnna thu hi mah hi. Tua bangin zui lecin na nungta ding hi ci-in na dawng kik hi. Tua khit tak ciangin thukham hilh siapa in tua ahih leh ka vengte kua hiam ci-in a dot ciangin Topa Jesu in Jerusalem pana Jericho lamzuana hong pai a tuahsiapa thugentehna hong gen hi. A si dektak pa pen siampi Levi, Pasian thuzui a kisa, Moses i thuzui khamte zui a kisa siampi Levite in hong muh hangin hong taisan uh hi. Ahi zongin Samaritan mipa bekin amah na don na khoi cih thute i za hi. A tawpna Topa Jesu in thukham hilh siapa kiangah nang zong tua mah bangin na hih in ci-in thu hilh hi. Tuni Lai Siangtho sungah a thupi mahmah nuntak tawntungna i ngah nadingin i sep ding, i bawl ding, i zuih ding thute limtakin Topa Jesu in hong hilhhilh hi. Topa Pasian lungsim khempeuh, kha khempeuh, thahatna khempeuh, pilna khempeuh tawh itin ei le ei i ki-it mah bangin midangte it nading cih thu ahi hi. Mi pawlkhat in upna, upna, upna bek tawh vantung gam kitung thei, nuntak tawntungna kingah thei a ci zong pawlkhat om kha ding hi hang. Tuni i sim Lai Siangtho sungah i upna hangin thu hoih na hoihte sepkhiat nading hong hilhcian hi. Topa Jesu in thuhilh siapa tungah nang zong tua bangin na zui in, tua bangin na bawl in, tua bangin na hih in ci-in ah ama tungah thu hoihtakin hilh hi. Tua ahih manin i upnate, i gamtatnate tawh a lakzo Khristian thuzui muanhuaite i suah theih nadingin hanciam ciat ni. Topa Pasian in mimal kim ciat thupha hong pia ta hen.